Lub sij hawm uas tau dhau los mus lawm, thiab lub sij hawm uas tseem tshuav lawm yav tom ntej. Lub sij hawm uas tau dhau los mus thiab lub sij hawm uas tseem tshuav nyob. Peb ua leej tib neeg nyob, tsis tshuav tsawg hnub, tsis tshuav tsawg lub caij nyoog, tsis tshuav tsawg lub sij hawm rau peb tau nyob ua ke. Vim hais tias lub sij hawm ntawm peb yav tag dhau los yuav ntev dua los yog yav tom ntej nws yuav ntev dua. Yog peb zaum ua tib zoo xav lub kua muag poob thav yuav poob ntxaum pes ntxias rau peb tej nqaws tsho mog ib tsoom me phooj ywg. Hais txog ntawm txoj me kev txij nkawm ntawm peb thiab peb tus me txij nkawm uas sib sau los nyob ua ke yav tag dhau los, nws yuav ntev dua los yog suav txij li hnub no lawm yav tom ntej, nws thiab yus yuav nyob ua ke ntev dua, peb yeej tsis pom li. Tag ntua li ntuj dub ntuj li txig, tawm tsau tsis pom tom hauv ntej li os cov phooj ywg. Tsis paub hais tias yuav tshuav lub sij hawm los yog lub caij nyoog rau yus nyob ua ke ntev npaum li cas. Yog li no, txhua txhua hnub peb yuav tau siv lub sij hawm kom muaj nuj nqis thiab tseem ceeb uas yog hnub zoo tshaj plaws, muaj kev hlub loj tshaj plaws thiab xav hais tias yog hnub tshwj xeeb tshaj plaws rau ntawm yus thiab yus tus txij nkawm los yog tus neeg uas yus hlub nws, nws hlub yus. Es ob leeg muab lub sij hawm ntawd coj los siv kom muaj nuj nqis, saib lub caij nyoog lub sij hawm yav tag dhau los thiab yav tom ntej kom muaj nuj nqis rau ntawm yus ob leeg txoj me kev sib sau nyob ua txij ua nkawm. Muaj ib tag kis sawv ntxov, kuv tus niam tsev nws tau hais rau kuv hais tias, koj txiv, ntuj los los nag li es, koj pab thauj kuv mus tos kuv niam lawv os yog. Kuv niam mob mob thiab kuv niam los sawv tsis tau li. Kuv yuav mus zov kuv niam li ob hnub peb hnub, es kuv yuav nrog kuv niam lawv pw li ob hmos peb hmos kuv mam li los, vim hais tias ntuj los los nag li os. Thaum ntawd kuv thiaj tig loo mus ntsia, ua li cas ntawm kuv poj niam ib sab tes nws nqa ib lub kaus tshiab tshiab, thiab nws tseem nqa ib lub tsho tshiab tshiab, ho nws ev lub hnab. Kuv thiaj li teb nws hais tias, kuv tsis khoom, yog hais tias koj yuav mus, ces koj kuj mus koj. Ua li cas koj ho mus yuav tej khaub ncaws tshiab tshiab ko? Hauv tsev no tsis muaj tej khaub ncaws tshiab los? Twb tsis muaj nyiaj, cas koj tsis txuag nyiaj hlo li os? Thaum kuv tus poj niam nws hnov kuv hais li ntawd lawm, nws lub ntsej muag ntshoo ntsho, thiab nws thiaj li teb yau yau hais tias, koj txiv, koj tsis khoom los kav liam os, kuv mam li caij tsheb ntiav mus xwb. Thaum kuv ntsia kuv tus poj niam tawm plaws hauv tsev rau nraum zoov, ntuj los los nag, nws thiaj li nthuav zoj lub kaus, nws thiaj li kwv kiag lub kaus mus rau nram kev tsheb lawm. Ib pliag ntshis xwb, kwv yees li hais tias 30 feeb xwb, ua li cas kuv hnov lub suab tib neeg qw ntshov tsuam thiab qw zom zaws. Kuv xav hais tias yog muaj dab tsi tshwm sim, kuv thiaj li tau tawm plaws hauv tsev mus rau nraum kev tsheb. Thaum ntawd ntuj twb tu nag lawm, kuv thiaj li mus txog ntua rau tom cov neeg coob coob. Kuv thiaj li nug lawv hais tias, nej qw ua luaj es muaj dab tsi tshwm sim os cov phooj ywg? Lawv thiaj li tau teb kuv hais tias, tij laug, tij laug, twb yog lub tsheb uas niaj hnub tuaj thauj neeg ntawm peb zos no mus rau lawv lub zos tod tau poob qab ke rau hauv tus kwj ha lawm, vim hais tias ntuj los nag es kev nplua nplua, es zaum no lub tsheb khiav ceev thiaj li tau poob qab ke lawm xwb os. Thaum kuv hnov dheev li ntawd, ua rau kuv ib ce tuag tag nrho, thiab kuv cia li ib ce tsaug tas, tsis muaj zog mus kev li. Kuv thiaj li xav hais tias, ua, ua li cas kuv ho tsis xa kuv poj niam mus tom niam tais lawm os? Kuv yuav cia nws mus zoo li no, es yog hais tias thaum nws ntsib teeb meem lawm ne, kuv yuav nyob li cas os? Ua rau kuv mob siab heev heev, thiab kuv thiaj xav hais tias, yog cheem tau lub sij hawm, ntshe kuv yuav muab cheem cia, es kuv yuav ua tus thauj kuv poj niam mus tom niam tais xwb. Kuv thiaj tig loo xub ntiag khiav ceev ceev los pem tsev. Kuv thiaj caij kiag tsheb taug kiag txoj kev loj ntawd mus txog ntua puag tom tus choj, ntsia loo rau sab qab ke, ua li cas tsis pom dab tsi hlo li. Tsuas yog hais tias pom tej khaub ncaws thiab tej hnab poob zom zaws raws kab toj pob ntawd dua puag nram kwj ha lawm xwb. Ua rau kuv lub kua muag poob thav, lub ncauj hais tsis tau ib los, tiam sis mas lub siab yau ruj rwg thiab ntshai tib yuj yws. Kuv ntsia mus rau ob cag, cas pom cov tub ua hauj lwm, lawv ib sij nqa ib tug neeg raug mob thiab ploj tuag puag hauv kwj ha tawm los. Kuv ntsia mus hauv kwj ha tsuas pom lub tsheb ntsoog tas xwb. Kuv mus saib zoj ib tug dhau ib tug los tsis yog kuv poj niam. Kuv thiaj li tau nug cov tub ua hauj lwm hais tias, cov phooj ywg, nej puas pom kuv tus poj niam os? Lawv thiaj li teb kuv hais tias, phooj ywg, koj tus poj niam ho yog tus zoo li cas? Kuv teb lawv hais tias, kuv tus poj niam yog tus hnav lub tsho liab, ho hnav lub ris dub, nqa lub kaum xim daj, thiab nqa ib lub tsho tiv no xiav xiav. Nws cuav ib tug koob khaws plaub hau xim dawb os. Thaum ntawd thiaj li muaj ib tug tub ua hauj lwm teb kuv hais tias, tij laug, koj ua siab ntev, cov neeg raug mob thiab cov neeg raug ploj tuag tseem tshuav coob coob hauv, es peb maj mam nqa ib tug zuj zus los seb tus twg yog koj poj niam. Thaum ntawd kuv tsuas tau thov Vajtswv hais tias, Vajtswv e, thov koj es kom kuv poj niam tsis txhob ua li cas os. Yav tag dhau los kuv tus poj niam wb lub sij hawm twb nyob tsis ntev, ua li cas lub sij hawm yuav sai ua luaj li os? Ib nyuag ntsais muag xwb cas kuv poj niam txawm siv tuaj zoo li no lawm. Thaum kuv tos tos txog ntua 3 moos hnub qaij ntawd, cov tub ua hauj lwm thiaj li nce tag nrho hauv los. Kuv nug lawv hais tias, cov neeg raug mob thiab cov neeg ploj tuag puas tshuav lawm? Lawv teb kuv hais tias, tij laug, tu siab ntau vim hais tias tsis tshuav lawm. Kuv thiaj hais rau lawv hais tias, es nej tsis pom kuv poj niam li los? Lawv teb kuv hais tias, tij laug, peb pab koj tu siab, tej zaum koj poj niam raug dej tshoob mus deb lawm. Thaum kuv hnov cov tub ua hauj lwm hais li ntawd, ua rau kuv lub kua muag poob thav, thiab kuv los tsev yam ntshauv ntsho uas tsis muaj lub zog. Thaum kuv los txog ntua ntawm lub loog sab nraud, kuv ntsia zoj rau hauv tsev ntawm qhov chaw zaum noj mov, ua li cas pom kuv poj niam zaum ntawd thiab zaub mov siav ncho pa lug. Kuv thiaj li khiav kiag los mus hauv tsev, kuv hais tias, koj niam, koj mus dua qhov twg lawm? Kuv txhawj koj heev. Kuv poj niam thiaj li sawv tsees los so kiag kuv cov kua muag. Kuv tus poj niam hais tias, koj txiv, koj quaj dab tsi os? Twb yog kuv nqa lub tsho rov qab coj mus thim xwb. Kuv hais kuv poj niam hais tias, koj niam, es ua li cas koj ho ntxiv lub tsho ntuag ntuag ntawd? Kuv poj niam thiaj li teb kuv hais tias, koj txiv, lub tsho no ntuag xwb, muab ntxiv hnav yeej tau, es yuav tau txuag nyiaj thiab. Thaum kuv poj niam hais li ntawd rau kuv, kuv thiaj teb kuv poj niam hais tias, koj niam, Koj puas zam txim rau kuv os? Ua li cas lub sij hawm thaum wb sib sau ua neej cas yuav sai ua luaj? Koj puas paub hais tias kuv hnov xov xwm hais tias lub tsheb ntawd tau poob qab ke, ua rau kuv txhawj koj heev thiab ntshai heev. Kuv tuaj mus nrhiav tsis pom koj hlo li, es yog tsis muaj koj lawm kuv yuav ua li cas ua neeg nyob? Thaum kuv tus poj niam hnov li ntawd, nws thiaj li khawm nkaus kuv thiab nws hais tias, Koj txiv, kuv tsis xav li cas rau koj mog. Kuv zam txim rau koj. Txij no lawm yav tod, kuv yuav ua dab tsi los kuv yuav ua zoo hais koj. Kuv yuav mloog koj hais thiab kuv yuav muab lub sij hawm uas muaj nuj nqis muab rau koj kom ntau ntau. Yuav nrog koj nyob, yuav muab lub sij hawm saib kom muaj txiaj ntsig rau ntawm wb ob leeg, rau ntawm wb txoj kev sib hlub, rau ntawm wb txoj kev txij nkawm. Es thaum ib leeg ib pa nqus tsis tuaj thiaj li tsim nyog qhov uas wb sib sau los ua neej ib zaug nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Kuv tus poj niam thiaj li hais tias, Koj txiv, kuv nkag siab koj zoo heev os, hais tias koj hlub kuv heev. Tiam neej no yog tsis muaj koj ces yuav tsis muaj kuv. Kuv yuav muab tag nrho kuv lub neej txoj sia sau siab hlo nrog koj ua neej kom mus txog hnub kawg. Qhov no yog ib qho kev kawm qhia rau peb paub hais tias lub sij hawm uas dhau mus lawm thiab lub sij hawm uas tseem tshuav lawm yav tom ntej, xyov qhov twg yuav yog qhov ntev dua rau peb txoj kev ua txij ua nkawm. Yog li no, peb ua leej tib neeg nyob ua txij nkawm nyob, peb yuav tau sib hlub, muab peb lub sij hawm rau peb tus txij nkawm kom ntau ntau, thiab muab lub sij hawm rau peb tus txij nkawm kom tsim nyog qhov uas peb sib sau los ua txij ua nkawm ib zaug os mog cov phooj ywg.